Governu submete ona rezultadu auditoria ró Haksolok no aviaun ZSM ba Ministériu Públiku. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár hateten, governu submete ona rezultadu auditoria aviaun ZSM no ró Haksolok ba Ministériu Públiku kuaze fulan ida resin ona hodi bele fasilita servisu Autoridade Judisiáriu kona-ba problema ró Haksolok no aviaun ZSM, nune'e Autoridade Judisiáriu sira sei hala'o servisu tuir kompeténsia ne'ebé sira iha. Atu submete relatóriu matéria balu ba Ministériu Públiku de akordu ho prosesu sira ne'ebé la'o ona liga ho ró Haksolok, aviaun ZEESM, RAEOA ninian, ho pontu sira seluk-seluk. Ne'e mak karakter ida be rasana auditoria forensik ninian, ne'ebé ke Sua Exelénsia Primeiru-Ministru liuhosi Ministériu Finansas submete tiha ona fulan ida resin ba kotuk. Iha Ministériu Públiku, hodi kompleta de'it prosesu ne'ebé la'o tiha ona iha nivel Ministériu Públiku ninian. Auditoria ne'e halo ba buat hotu-hotu, maibé klasifikasaun de'it ba asuntu sira ne'ebé ke iha ona kanál legál ninian la'o hela, entaun ida-ne'e maka dokumentu-dokumentu ne'ebé ita hasai hosi hodi submete ba kompleta prosesu ne'ebé Ministériu Públiku halo hela iha tinan balu ba kotuk. Antes ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, governu halo analiza kona-ba konkluzaun auditoria ne'ebé hala'o husi empreza portugeza kona-ba aviaun ZSM no konstrusaun ró Haksolok. Empreza portugeza ne'ebé halo auditoria hola parte iha rede internasionál Ernst and Young, organizasaun servisu profisionál ida ne'ebé boot liu iha mundu, ho esperiénsia hodi hala'o auditoria ba entidade públika no privada sira. Adérito Ximenes, Emerenciana Martins, GMN.